نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل بدين دهر الدهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita sudah membahas tentang rukun-rukun mandi. Jadi semalam kesimpulannya rukun mandi itu dua. Yang pertama berniat, yang kedua banyu itu harus sehitungan awak basah. Pokoknya asal sehitungan awak basah. Kesambungannya pulang faslun pada menyatakan segala sunnat mandi. Di sini menceritakan tentang sunnat-sunnat yang dilakukan ketika kita mandi. Bermula sunnat mandi itu amat banyak. Sunnat mandi itu banyak. Setengah daripadanya, nah ini setengahnya aja. Artinya banyak lagi. Menghadap kiblat. Nah ini pian catat dulu ya kan. Yang pertama itu bersiwak. Nah jadi bersiwak dulu. Ya kan sunat mandi itu satu bersiwak dulu. Nah jadi kita tuh ketika hendak mandi wajib ya kan itu sunat bersiwak dulu. Bersiwak dulu. Bahasa kitanya bersikat gigi dulu sunat bersikat gigi. Nah hanya menghadap kiblat tuntung bersiwak. Nah hanya menghadap kiblat mandi ya. Menghadap kiblat sunat. Namun menghadap kiblat ini apabila kita mandinya itu bertelanjang, nah makruh kena. Jadi mandi itu kan pertama namanya bersiwak. Pertama menghadap kiblat ini bila mandinya di menutuplah aurat atau tertutuplah. Apabila mandinya bertelanjang, nah ini nih makruh karena menghadap kiblat. Nah, jadi bila mandinya menghadap kiblat. Ya kan beda-beda orang. Ada orang asa kada guru aja bila kada telanjang tuh sakada bersih mandi sakada puas mandinya. Nah karena bila bertelanjang jangan menghadap kiblat makruh kena ya kan. Dan mengucap bismillah itu mengucap, jangan dibaca mengucap, cuma mengucap bismillah. Padahal dipesertakan dengan niat. Jadi bismillah selanjutnya niat menggawi sunat wudu. Niat itu maksudnya sunat wudu, sunat mandi. Jadi bismillah. Waktu membaca bismillah itu di hati kita ini terlintas hendak menggawi sunat wudu, sunat mandi di hati kita. Jadi niat di situ maksudnya niat menggawi sunat mandi. Jadi waktu membaca bismillah di hati itu hendak menggawi sunat mandi. Dan setengah daripadanya pula berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung seperti perintah pada wudu. Nah sunat juga berkumur-kumur. Terus itu memasukkan banyak ke hidung istinsyak sunat juga ya. Dan sunat berarti inilah sunat pulang sunat bagi barang siapanya aja yang mandi dengan upama kendi, mandi memakai umpama kendi. Umpama kendi itu bahasa kitanya begayung. Bila orang nih sunat pulang bila mandinya di begayung kada membecocor ada mandinya begayung sunat. Napa nang sunatnya bahwa disertakannya niat mandi ma'andak niat mandi wajibnya nih dengan membasuh tempat yang diistinjakan
diistinjakan, itu yang disahajakan, ganti lawan yang diistinjakan. Itu anu kalau tulisan asli bahasa tulis tangan itu diistinjakan. Nah, tapi kalau cetakan Halabi ini Darul Fikri lah, cetakan Halabi Singapura itu disahajakan, jadi diistinjakan. Kemudian daripada selesai istinja, bila tuntung istinja, jadi sunat lah, sunat mulai bila orang anu mandi wajibnya nih begayung, mungkin hanya itu perhatian aja dulu. Sunat bila orang mandi itu begayung, bila mandi begayung itu maandak niat mandinya itu bila tuntung inya beistinja, nah sunat maandak niatnya itu ketika anu waktu membasuh yang diistinjai, berarti itu kemaluan lah. Nah sunat gitu tuh. Jadi tuh gue bila kita nih beistinja, tuntung beistinja anu babasuh kami akan atau babasuh behera. Tuntung itu bila mandi begayung, waktu tuntung beistinja sudah masih dibasuhan ini, waktu membasuh kemaluan tuh sunat langsung pasang niat mandi wajib. Nah itu kalinya gue iya hanya aja ulunnya tepat hati akan belajar aja pengguran uncek di kitab bahasa Arabnya tuh ada juga, tapi berarti perhatikan. Nah, jadi kita tuh bila tuntung beistinja kan orang-orangnya kan kayak ini lah, orang itu bila hendak mandi wajib, apalagi nambakas berhubungan ya kan, nah, itu kan sunat bawa mandi bawa bakal dulu tuh supaya apa, menghilangkan anu sperma yang ada di selang nih kami supaya tiis ya kan. Tuntung bakami basuh lah. Nah tuntung basuh nah sunat langsung gure dipasang niat mandi wajib. Nah sunat sekalinya. Nah sunat ya kan. Kenapa jadi sunat? Karena terkadang lupa ia menyampaikan air pada tempat itu, karena terkadang tuh tempat kita bisnisnya tuh bisa ada tabasuh, ada liput jadinya. Apalagi itu orang-orang lelaki yang itu kan kepalanya itu bila bakami terbuka tuh, nah bakal tabukanya ini ini dianggap anggota jahir, anggota jahir, maka bila tuh bakami kan tertutupnya. Nah ini biar bisa ada tabasuh, jadi bila tuntung basuh bakami itu langsung dia pasang niat mandi wajib sunat kayak itu. Sunat, kenapa? Karena ini bisa ada tabasuh lagi, karena ada perhatian lagi di kemaluan bisa. Terkadang lupa yang menyampaikan air pada tempat itu, maka bila ada tabasuh, dia adalah sah mandinya, kada sahnya mandinya. Atau tiada ia lupa, atau ia kada lupa maka berkehendak ia kepada menyentuh dia dengan tangannya tatkala membasuh dia, maka batalah wudunya. Atau terbasuhan tapi kan pacangan 3 pulang nih, bila 3 pulang batal pulang kena wudunya ya, karena kan orang-orang itu kan bila mandi wajib itu kan sunat wudu dulu nih, wudu loh. Nah bila sudah dibasuhnya berdahulu tuh kan kada 3 lagi kan ada batal kena wudunya, bila 3 pulang karena batal pulang. Nanti diselangkan kalau ada sama aja ya. Tapi sunat bagi orang nang begayung, kenapa orang begayung itu otomatisnya terjapai enak. Bila sing selang itu kan tembak aja ya kan, ada terjapai pulangnya kayak gini ya kan bisa aja. Sunat itu lah. Jika disentuhnya akan dia dengan dia ada berlebihan, sunat itu sekalinya kan. Jadi bahasa kitanya pada berisiwa berbismillah, habis itu pulang waktu katanya dulu bekami dulu waktu basuh bekami itu berniat dulu sudah menjadi kalau kenalan ya kan. Habis itu hanya berisiwa berbismillah hanya nih. Nah, habis itu sambungannya pulang dan setengah daripadanya menghilangkan qadar itu kotoran yang rigat ya kan, yang suci ya kan, rigat tapi suci, dianggap kotor tapi suci, seperti mani itu kan tuh rigat tapi suci, mani itu suci tapi dianggap rigat dianggap, dan hingus
atau yang najis seperti madhi dan wadi, sunat juga dibuangi dulu itu, atau barang sebagainya daripada najis. Jika ada ia pada badannya, bila najisnya itu ada di awal, sunat dibuangi dulu. Bila di awal najisnya itu di awal, sunat dibuangi dulu. Dan jika memadai dengan sekali basuh daripada hadas dan najis sekalipun, meskipun najisnya itu sekali basuh aja padahal hilang. Artinya waktu kita buku-buku karena itu tuh hilang juga padahal. Tapi sebelum mandi ini belum basah lagi awak, sunat dibuangi dulu. Karak-karak ngos atau bekas kesana kamari mandinya melancong ya karena basuh itu dulu. Nah namun ulang ini catat ulang sedikit di sini lah, catat ulang sedikit. Sekali ya. Fa'ulima annal mughalladha la yadhuru mahalluha anil hadathi illa ba'da tasbi'iha ma'at tatribi. Tatrib itu di tanah. Qala fil i'ah qala fil al-i'ah falau in ghamasa biduni tatribin fi nahrin alfa marratin masalan lam yartafi' hadatsuhu. Jadi tadilah sebelum kita mandi, bila ada yang rigat-rigat buangi. Sunat dulu, bila nang bakas buku cau gatah, budak gatah buang dulu. Nang bakas budak cat barasihi dulu. Itu yang suci. Atau yang najis sama, bila ada nang najis, misal bakas wadi, madhi, buangi dulu. Atau bakas takana darah tadi kegencangan berdarah nih karena darah buangi dulu. Nah, namun guru annal mughalladha nyatakan bila najisnya najis mughalladha, najis besar nih bakas tajabai anjing atau tajabai babi nih nang basah nih lah. Artinya tangan kita, salah satunya bisa anjing atau kita ada basah tajabai kita nih, Nah itu nyatakan layak hurul mahalluha, itu kada mau suci anil hadasi daripada hadas illa kecuali ba'da tasbi'iha ma'at tatrib, kecuali bakas dibasuh 7 kali lawan banyu dulu, sekali bercampur lawan tanah hanya makan hilang. Apabila kada pernah kayak itu, misal ini nih gue haid atau bakas junub, kada mandi wajib lagi, sekalinya jalan tajapai liur anjing di tangan nih, maka namanya ini najis mughalladha. Najis mughalladha sekalinya kada dibasuhnya dulu gue yang 7 kali basuhan bercampur lawan tanah tak ada, langsung dibawanya buku bui mandi wajib aja 1000 kali mandi di sungai itu tetap hadasnya tuh kada 1000 kali mandi wajibnya di sungai, 1000 kali mandi wajibnya di sungai tetap hadasnya ada. Kenapa? Karena najis mughalladha ini hanya mata hilang apabila 7 kali dibasuh sekali bercampur tanah. Anu nih 1000 kali dibawanya mandi di sungai kada hilang. Nah
ini hati-hati ya, hati-hati artinya bila najis mughalladhah itu hati-hati. Bukan kadang memadahkan kayaknya lah kita ini harus ekstrim, harus sarik bener lawan anjing dan babi kada juga gurai, kada juga ya, tapi hati-hati ya apabila terkena najis yang berasal daripada anjing dan babi, ingatkan basuh dulu lawan 7 kali basuhan sekali bercampur tanah atau banyu nang karuh lawan tanah langsung ya kan, sama aja. Apabila langsung mandi di rumah aja basabun guru aja, basandang guru aja, udah nih ya kah, biar 1000 kali mandi najis mughalladhahnya kada hilang. Nah ini perhatian kalian kada hilang najis mughalladhahnya ya kah? Jadi mandi wajibnya apa? Umuran maka kan dalam sebuah kitab ada kitab memandahkan rukun mandi wajib 3, salah satunya apa? Membuang najis dulu. Berarti kan ada umuran kan mandi wajibnya. Nah perhatikan dengan itu ya kan, perhatikan dengan itu. Tapi tadilah bukan artian bila kita melihat anjing itu muak, kada disuruh berhati-hati aja. Dan setengah daripadanya, jadi contoh membuangi nang najis buangi atau nang igat-igat buangi. Nah hanya setengah imbang itu, apalagi sunat pulang mengambil wudu, sunat wudu dengan sempurnanya, wudu sempurna. Wudu kayak orang yang basuh muha, basuh tangan sebagian kepala, tali basuh tuntung daripada menghilangkan sekalian qadar yang tersebut itu. Imbang membuangi nang igat-igat bawa wudu. Dan hasil sunat mandi dengan mendahulukan sekalian wudu daripada mandi. Hasil aja sudah termasuk menggawi sunat mandi aja sudah, bila menggawinya itu wudunya itu tuntung, hanyar disambungnya lawan mandi hasil, atau mendahulukan setengahnya dan mentakhirkan setengahnya daripadanya, atau kayak ini separuhnya wudu, basuh muha, basuh tangan, langsung disambungnya lagi mandi wajib. Nah karena hanya sambungannya hasil aja juga, dan menjadikan sekalian pada pertengahan mandi, tetapi mendahulukan sekaliannya daripada mandi itu terlebih afdol. Tapi yang bagus itu tuntung pambudu dulu, karena sambungan mandi. Kemudian maka jika sunyi janabahnya itu daripada hadas asghar, bila junubnya itu nah ada tagawinya pulang hadas kecil pulang, artinya junub benar aja tagawi hadas kecil kada, maka hendaklah diniatkannya wudunya itu sunat mandi. Bila inya nih junub benar aja, artinya keluar sperma benar aja, habis itu kada terjapi-japi lagi lawan bini ya kan. Nah maka waktu berwudunya itu sunat karena niatnya itu saja berwudu karena mengerjakan sunat mandi. Nah niatnya itu. Dan jika tiada sunyi ia daripadanya, artinya waktunya junub ini tagawi ulang nang ulah inya ini bahadas kecil, maka diniatkannya mengangkatkan hadas asghar atau barang sebagainya daripada segala niat yang memadai pada wudu. Nah apabila tagawi nang ulah inya bahadas kecil pulang, maka niat wudunya kena sahaja wudu untuk menghilangkan hadas kecil. Ya Allah Ta'ala kayak itu kan niatnya kayak itu ya. Kenapa jadi kayak itu? Supaya keluar ia daripada khilaf orang yang mewajibkan dia, yang mengatakan tiada masuk hadas asghar pada hadas akbar, sama ada didahulukan mandi atas wudu atau dikemudiankan ia daripadanya. Kenapa jadi disuruh mengangkatkan hadas niatnya? Karena ada orang yang berpendapat bila mandi wajib itu menghilangkan hadas akbar aja, hadas asgharnya kada hilang. Ada yang berpendapat kayak itu nih. Oleh karena itu bila kita nih junub ada tagawi nang maulah batal wudu nih, ya kan? Maka sunat waktu mandinya tuh karena wudunya tuh sunat ditambah niatnya sahaja wudu menghilangkan hadas kecil.
supaya jaga-jaga ya, karena al khuruj min al khilaf mustahab. Namun ada juga yang memadahkan, guys, apabila tujuannya sama aja, jadi ya sudah, Idza jatama amrani min jinsin wahidin, kata kan? Idza jatama amrani min jinsin wahidin walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma fil akhar. Kata usul fikih, kaidah fikih kan gitu kan. Ujar kaidah fikih, apabila terkumpul dalam satu keadaan, itu ibadah nang sama aja, jenisnya sama aja, maupun pembersih jiwa, meskipun dua nih, itu sebuting gindegawi masuk aja sudah. Kita nih masuk ke masjid, kan aturannya sunat tahiyatul masjid nih, kita gawi misalkan sunat qobliyah, dapat aja sudah. Tapi ada juga yang memandangkan kada dapat, ada juga kecuali diniatakannya ada juga. Jadi terserah aja. Dan sunat mengekalkan niat wudu itu hingga selesai mandinya. Nah sunat niat wudunya itu sampai tuntung mandi dikekalkan. Arti dikekalkan tuh guru, jangan sampai di hati kita tuh berniat ambil wudu, jangan. Jadi dikekalkan tuh kayak itu, kan saja aku wudu pada sekalinya di tengah-tengah mandi nih, ambil jegin aku wudu batal jegit, nah jangan sampai itu. Sunat dituntung akan sampai tuntung mandi, jangan sampai ada berniat hendak ambil wudu. Maka jikalau berhadas ia dahulu daripada mandinya, apabila bang sekalinya belum tuntung lagi mandi wajib baru takkan tuh pulang nih. Nah sunat baginya mengulangi wudunya itu. Nah sunat wudu ulang. Inilah yang diiktimatkan Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah. Jadi lah bila ratan mandi kan sebelum mandi tadi wudu. Soalnya tentang wudu kita ini mandi. Nah ratan mandi itu kita tagawi dong membatalkan wudu. Nah sunat pulang bawa wudu. Sunat pada kita ini sampai jadi kan. Tuntung aja kita sunat ulang wudu ya. Adapun yang diiktimatkan Syekh Ramli di dalam Nihayah, yang dikuatkan oleh Imam Ramli di dalam kitab Nihayah, maka bahwasanya tiada sunat baginya mengulangi wudu. Ujar Imam Ramli kok ada sunat karena sudah bang tadi ya kau ujar Ibnu Hajar sunat wudu ulang. Kata Syekh Ibnu Hajar, bermula niat itu dengan kedua bahaginya. Sunat juga niat bermula niat itu dengan kedua bahagiannya. Kedua bahagiannya itu gure, pertama niat berwudu menunaikan sunat mandi, yang kedua niat berwudu mengangkatkan hadas kecil gitu nih. Nah, dua niat itu sama aja karena memadai niat mandi daripada niatnya, seperti memadai niat itu daripada khusus niat berkumur-kumur. Bahasa kitanya sama aja, ujar Syekh Ibnu Hajar. Jadi masalah syahdan, jikalau ditinggalkan wudu atau berkumur-kumur atau memasukkan air ke hidung, maka yaitu makruh juga. Ini makruh hukumnya lah. Jadi ngatakan bila mandi wajib tuh makruh kada berwudu, kada berkumur-kumur, kada memasukkan air ke hidung berdahulu itu makruh. Nah jadi kan mulai malam ini kan bila junub nih, ya kan subuh nih ngatakan mandinya itu kena berwudu dulu, berkumur-kumur, masukkan air ke hidung, berwudu, hanya mandi wajib. Nah sunat kayak gitu, sunat malah makruh ya kan, makruh itu kan semalam kalau namanya apa salah makruh itu kada mensarik Tuhan tuh kada, tapi Tuhan tuh kada ketujuh menjadinya ya, kada ketujuh, tapi kita sarik dulu bila sarik tuh haram. Dan sunat memperdapati dia. Nah sunat karena pulang digawi tertinggal nih, bancak-bancak mandi di pertengahan mandi, tadi wudu. Nah sunat digawi bila ini. Atau rahatan mandi, ingat bismillah. Nah sunat di pertengahan mandi bismillah.
atau rahatan mandi kadingat baku komor sunat. Nah itu tuh. Jadi bila tertinggal sunat mandi sebelum mandi nih tertinggal karena pertengahan mandi ingat sunat digawi nyambung aja tapi sunat digawi sunat mandinya sunat digawi termasuk siwak pokoknya sunat mandi itu bila tertinggal sunat digawi di pertengahan mandi. Maka kemudian daripada wudu itu bila sudah tuntung wudu sunat jadi susunannya kayak tadi lah gurulah mulai bakamihnya dulu tuntung beistinja bakami tuntung bakami beistinja membasuh burung nih langsung pasang niat mandi saja aku mandi di perlu tuntung itu bersiwak ya kan? Habis itu berkumur bismillah berkumur memasukkan air ke hidung berwudu kayak total kayak biasa sampai tuntung. Nah tuntung wudu kemudian daripada wudu itu sunnah bersungguh-sungguh menyampaikan air kepada sekalian perlipatan badannya. Sunnah berhimmat menyampaikan banyu ke pelipatan badan seperti pelipatan parutnya. Nah, ini belum buku lagi belum gurai. Jadi nah dibasah-basahi dulu parut nih. Nang awak lamak nih. Nyaupul orang lamak tuh lihat parut tuh 2 ya kan? Parut tuh 2 lah bro. Awak lamak tuh parut tuh 2. Belah mulanya di tangan. Nah tuh di belum mandi lagi gurai. Jadi susunannya adalah ini mudah-mudahan kita gawi lengkap banget untuk lantai ninggali tata caranya nih. Babasuh bakami langsung pasang niat mandi bersiwak langsung bismillah bukumur masukkan air ke hidung mandi tuntung itu dibasahi dulu palipatan dibasahi dulu belum kan basahi dulu dan 2 telinganya telinganya dibasahi dulu ya kan dan pohon kedua matanya ujung mata nih dibasahi dulu ya kan dan ekor kedua matanya ekor namanya ujung sini ya kan ya dibasahi dulu ya kabel mau lipat saja ya kan mengurangi dingin kisahnya nih badan orang gawin nang sunat santai ya kan dan di bawah yang berhadap daripada hidungan nih dibasahi dulu ya kan terus kita nyapa ini muha ya lah ini kan ada bahasa Indonesia nih ya kan napanya apa lagi sampah lagi ya kan ini muha tuh gini nih kan ini kedua namanya ya nah jadi ini bahasa ibu hidupnya kenapa karena yang dibikin itu terlebih menghampirkan kepada kepercayaan dengan sampai air kepadanya karena bila kita beristilah sudah di pelipatan parut pelipatan talingan ini sudah ya kan itu mengulah yakin bahwa banyu itu nyata sudah sampai ini sudah benar waktu bekam itu sudah lah. Nah jadi kan tapi bihimat mandinya kan sudah dah. Nah dibasahinya sudah tanya daripadanya sudah. Nah jadi ditimpungasi dulu ya kan. Dan terlebih menjauhkan daripada berlebih-lebihan mencucurkan air. Nah karena nyaman karena mandinya tuh kada tapi bina himat benar lagi tempat-tempat nang pina banyu tuh kada sampai itu sudah dibasahinya berdulu dah. Ya sudah. Kemudian sudah tuntung maka sunat menyelati pohon rambut kepala. Nah sunat pulang rambut ini dibasahi dan bulu mukanya ditimpungasi muha dan bulu sekalian badannya dengan tangannya yang basah seperti dimasukkannya sekalian jarinya yang 10 ke dalam air kemudian maka dimasukkannya kan dia pada pohon rambutnya dan sekalian bulu mukanya dan badannya. Nah kayak itulah pulang jadi belum lagi belum kayak itulah jadi dibasahi rambut dulu dibasahi ya kan makanya kita tuh belum lagi nih belum mandi belum
ya kah? Nah, dibebasi mukadimahnya dulu ya, mukadimah mandi ya kan. Itu tuh sunat gitu ya kan. Nah kemudian sudah tuntung asenang bagian-bagian vital itu sudah maka sunat mendiruskan air ke atas kepalanya. Nah hanyar bakuboy, hanyar bakuboy kan kayak gitu lah. Munya kayak ini awal nang menuruti jalan Nabi Rasulullah tuh mandi berapa tempat muat aja ya kan. Kawainya tinggal bakuboy aja lagi. Nang bagian-bagian itu sudah dilapai-lapai dah. Sudah ya kan. Jadi tuntung itu hanya sunat mendiruskan air ke atas kapal hanya boy. Mudah-mudahan kita kalau gawe lah mudahan. Barang aja subuh nih kami bila kayaknya ya kan. Bila tak gawe kita nama wajib akan mandi. Nah, mudahan kalau gawe ya kan. Ini kan aja dulu ya kan. Kemudian maka atas sebelah kanannya yang pihak hadapan, kemudian maka yang pihak belakang, kemudian atas sebelah kirinya yang pihak hadapan, kemudian maka yang pihak belakang. Nah itu mandinya dulu. Jadi bakuboy kepala dulu, si kuboy bagian kepala, ya, tuntung bagian kepala di hadapan, hanya tuntung bagian kepala di belakang, hanya tuntung awak sebelah kanan di muka, hanya tuntung awak sebelah kanan di belakang, tuntung awak sebelah kanan kiri di muka, hanya kuboy pulang tuntung sebelah kiri belakang. Ya kayak itu ngubuinya nih. Nanti kita cibu aja ya kan. Ini baru berapa kali zaman diwajib kita ya. Ya kan? Anak empat dah. Kada pernah pas lagi kita mau umpati mandinya Rasulullah nih. Di supaya kita ya. Nah kayak itu lah mandinya. Makanya malah dulu ada dilajari dulu mandi wajib itu. Bacaannya kayaknya kayak mandi pertama nih lah. Yang dikubui kepala berniat sahja mandi menurut Rasulullah. Bacaannya subhanaka ya Allah, subhanaka ya Allah, subhanaka ya Allah, subhanaka ya Rahman, subhanaka ya Rahman, subhanaka ya Rahman, subhanaka ya Rahim, subhanaka ya Rahim, subhanaka ya Rahim. Tandai bulan banyak berniat bulan sahja mandi menuruti Sayyidah Fatimah. Baca pulang gufronaka ya Allah, gufronaka ya Allah, gufronaka ya Allah, gufronaka ya Rahman, gufronaka ya Rahman, gufronaka ya Rahman, gufronaka ya Rahim, gufronaka ya Rahim, gufronaka ya Rahim. Hanya kena tanda terakhir dulu hanya baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin min nur faman ra'ani ahabbani. Dia bahkan kebanyakan ini hanya kubu yang terakhir awak insya Allah dah bila orang melihat ketujuh wajib ini mantap nih sholat atau gurai kurang anu guru jarulen anu hendak bacaan dan pengantin minta banyak guru jadi gasan mandi pengantinnya. Nah bacakan guru Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nur faman ro'a bilang inya mandi nih faman ro'aha ahab bahar. Atau bila gasan kita faman ro'ani ahab bani bacakan di banyu. Nah kubuyakan anu insyaallah bila orang kita sulisi lawan kita ya kan. Nah jadi kada tahu ada. Nah jangan malingi. Mandinya bang tadi nang iyanya dulu mandinya tadi. Nah ini jadi ada pun ini bukunya lah bagian hadapan bagian belakang beda dalam mandi mayit lah daya lah beda dalam mandi mayit ya. Kenapa jadi kayak itu? Karena mengikut bagi fi'il Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena menuruti Rasulullah kayak itu, maka diperintah yang demikian itu. Maka disuruh kita nuruti Nabi. Bersalahan dengan perintah mandi mayit. Nah, berbeda dengan mandi mayit. Kemudian mayitnya ditinggal tambahi.
Ya, sayang apalagi nih punya kawan orang bisa baca Melayu nih. Punya kawan nukar kitabnya, bilah nukar biaya kitabnya biaya yang terlarang. Bi'idar wastaril, adakah jual rumah tukar kitab dan itu belum sekadar kota aja pada lagi nukar kota dulu. Tukar kitab bisa aja bahasa Melayu. Ini nang sekolah-sekolah yang punya kawan berkitab ya sayang apalagi pulang anu bisa aja membaca sayang bersalahan dengan perintah mandi mayit beda lawan mandi mayit tinggal mayitnya lah sekira-kira tiada berpindah pada mandi mayit kepada pihak belakang melainkan kemudian daripada selesai daripada yang pihak hadapan kedua belahnya. Nah itulah beda kalau mandi mayit belakang tuh kena ya kalah mandi mayit itu kan hadapan dulu dituntungkan hanya kena mayit itu deherengakan gitu tuh ya kan. Nah beda ya kan guru mah umur ya kamu gitu lama mandi mayit umur lah guru mah gitu kan mandi mayit karena mudah mengerjakan perintah yang dahulu itu bagi mandi orang yang hidup karena nang muka belakang kubui muka belakangnya mana bila orang hidup ini juga bersalahan bagi mandi mayit. Nah kalau orang meninggal nang dimandiingan deh karena lazim daripadanya berulang-ulang membalik mayit dahulu daripada masuk kepada membasuh suatu daripada yang sebelah kirinya karena dibalik pulang karena mayit dulu ini repot banget karena dituntut makan di hadapan dulu hajar karena nang di kayaknya yang di belakangnya bilangan di mayit gitu kita juga mau mandi mayit dulu lah nyala jadi kita telah kepala sebelah kanan bubuk bagian depan, sebelah kiri sebelah kanan bagian belakang, sebelah kiri bagian hadapan, sebelah kiri bagian belakang. Itu ngubuinya tuh, ngubuinya. Tiga ya. Hendak membaca nang kayak tadi niat pertama mandi menuruti Rasulullah, nang kedua kena niatnya mandi menuruti Sayyidah Fatimah. Kalau menuruti Rasulullah bacanya subhanaka ya Allah di kepala, subhanaka ya Rahman di bahu kanan, subhanaka ya Rahim di bahu kiri. Bila menuruti Sayyidah Fatimah gufranaka ya Allah, gufranaka ya Rahman, dan gufranaka ya Rahim. Kata Syekh Ramli di dalam ayat, jikalau diperbuat pada mandi orang yang hidup pada barang yang pada perintah mandi mayit, niscaya hasillah baginya asal sunat dengan nisbah bagi yang pada pihak hadapan sebelah kanan, tiada bagi yang pada pihak belakang daripadanya, karena terkemudian ia daripada yang pihak hadapan sebelah kiri, maka yaitu makruh jua. Bila nuntung akan di muka jenang di basuh dulu di kubui dulu hajar kena di belakang di nahapik nama korban kayak itu. Kalau sebelah kanan sininya dapat, sebelah sininya ada dapat lagi, sebelah sininya ada dapat lagi, sebelah sininya ada dapat lagi, sebelah sininya ada dapatnya di muka dulu di kubuinya ya. Nah sudah kubui gitu ya. Bermula tertib yang tersebut itu sekaliannya yaitulah yang dikehendaki oleh orang yang berkata sunnat tertib pada mandi. Nah itu maksudnya ada orang ulama menamakan sunnat tertib ya kan sunnat tertibnya kayak itu kepala, bahu kanan bagian depan, bahu kanan bagian belakang, bahu kiri bagian depan, bahu kiri bagian belakang. Sunnat tertib kayak itu sunnat. Bila kata tagawi makruhan makruh pula. Dan sunnah pula menggosok barang yang sampai kepadanya tangannya daripada tubuhnya. Nah sunnat digosok pokoknya inggan mana tangan kita sampai gosok. Sunnat digosok supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan dia seperti Imam Malik dan Ghazali. Terkeluar anu kalau bina bujur orang ini orang ada mengadakan wajib digusok ya, Imam Malik itu wajib digusok jadi wajib sampai tegusok bang biar tak boy ya kan
tapi kada tergosok masih kada boleh, wajib tergosok. Nah, makanya dari bubuhan Imam Malik itu sampai-sampai gurih bila tangan kada sampai menggosok ke belakang, wajib tuh bang mau mengiau orang nang menggusukakan asal tergosok itu Imam Malik. Jadi ampun bubuhan Imam Syafi'i kada nang bila kawat tergosok gosok enggan mana kau menggosok tangan batas gosok ya. Dan sunat pula manigai menyelat-nyelati dan membasuh dan menggosok. Nah sunat juga manigai menyelat-nyelatinya itu sunat, membasuhnya itu sunat 3 kali, menggosoknya sunat 3 kali sunat, 3 kali gosok itu sunat. Seperti diselat-selatinya akan sekalian rambut kepalanya 3 kali, kemudian maka dibasuhnya akan dia 3 kali dan digosoknya akan dia 3 kali, kemudian maka diselat-selatinya akan sekalian bulu mukanya 3 kali, maka kemudian dibasuhnya akan dia 3 kali dan digosoknya akan dia 3 kali, kemudian maka diselat-selatinya akan sekalian bulu yang tinggal daripada tubuhnya 3 kali, kemudian maka dibasuhnya akan dia 3 kali dan digosoknya akan dia 3 kali. Demikianlah tertib yang tersebut di dalam kitab Tuhfah. Jadi pokoknya sunat digosok 3 kali. Dan sunat manigai pada membasuh yang tinggal daripada badannya. Jadi kan tadi muhal gurlah di mual sudah dikubui, bahu kanan sudah dikubui, sini sudah dikubui, sini dikubui dah, sini dikubui sudah, manigai sudah juga. Tak tinggal kalau lagi nih tangan, batis, ada lagi nang kada terbasuh lagi nih. Nah ini sunat juga membasuhnya 3 kali. Yang tertinggalnya nih 3 kali juga sunat. Bermula kaifiat manigai membasuh yang tinggal daripada badannya, yang tinggal daripada badannya itu nang kada terbasuh nih, kepala lawan bahunya tadi. Nah nang tertinggalnya nah ini nang tinggal itu sunat ditigai dengan cara 2 kaifiat. Yang pertama bahwa dibasuhnya sebelah kanannya yang pihak hadapan sekali, kemudian maka yang pihak belakang sekali, kemudian maka dibasuhnya sebelah kirinya yang pihak hadapan sekali, kemudian maka yang pihak belakang sekali, kemudian maka diulangi seperti demikian itu yang kedua kali dan yang ketiga. Jadi gitu misal tangannya lah, tangannya kah, tangan bagian hadapannya sekali sus kubuy, belakang sini sekali sus kubuy, sini pulang sus kubuy ya kan, ulangi pulang kubuy 3 kali. Ya kada munang kubuy 3 kali kada kayak itu ada caranya. Wah, kalau nggak weekend ini mudahan ya, barang sekali paling cucu 3 dah. Nah, berapa kali sudah kita mati wajib ini kada pernah lagi menurut Rasulullah. Nah, berapa kali lagi sudah. Dan kaifiat yang kedua, nah ada cara yang kedua. Cara yang kedua bahwa dibasuhnya sebelah kanannya yang pihak hadapan 3 kali, kemudian yang pihak belakang 3 kali, kemudian maka dibasuhnya sebelah yang kirinya pihak hadapan 3 kali, kemudian maka yang pihak belakang 3 kali, atau langsung 3 kali juga. 3 kali basuh belakangnya sini 3, berarti 6 kali itu lah. Ini 3 kali basuh sini 3 kali, berarti sakit itu 3 kali basuh belakang sini kubi 3 kali. Pokoknya bila membasuh 3 kali. Nah, itu dia 3 kali. Nah, sunat 2 kali itu ya. Dan jikalau mandi seorang dengan menyalam, bila orang mandi menyalam, ya punya 3 kalinya. Wah. Mandi ke kolam renang langsung di situ ya kan? Situ junub, situ mandi wajib. Nah, bila menyelamnya ini ke dalam air yang mengalir, di sungai inilah, maka memadai pada menigai itu lalu atasnya 3 jerih air. 3 jerih air itu 3 gelombang banyu ya kan? Nah, cukup aja. Bila di banyu mengalir, bila 3 kali, anu modal kayak gelombang banyu itu kena sudah ada yang 3 aja. Bila banyunya mengalir. Dan demikian lagi sunat. Dan jikalau ada air itu tenang, bila berendam di banyu nang tenang di kolam renang pribadi nih, bisa kolam renang pribadi, maka hasil manigai itu dengan mengangkatkan kepalanya dan memindahkan kedua kakinya di dalam air 3 kali, atau dengan berpindah ia ke dalam air daripada tempatnya kepada tempat yang lain 3 kali. Enak timbul kepala pindah ke lain berendam pulang,
timbul kepala berpindah ke lain berendam pulang. Nah kayak itu tuh cara 3 kali mah. Nah itu harus ditimbul dulunya mandi lah, kayak wudhu. Ini mandi lah, ditimbul kepalanya. Dan demikian lagi sunat mengekalkan niat pada hukum daripada permulaan mandi hingga kesudahannya. Nah itu juga bila kita mandi wajib, ya kan, jangan ada terlintas hendak ampi mandinya, hendak juga anu di tengah-tengah. Kada tuntung lagi mandinya nih, berniat aku ambil kita mandi. Nah sunat kada kayak itu. Kada 3 wijubang nih pokoknya. Bila mandi itu untuk makan mandi, ya kan? Ya kan kayak itu tuh. Jangan yang separuh-paruh ampi dulu aja kena aja. Nah, kayak itu tuh ya kan. Kena aja dia sambungannya. Dan sunat bahwa jangan kurang air mandi itu daripada 1 sok. Jangan kurang mandi itu daripada 1 sok. 1 sok itu 4 mut. Oh gitu nyata aja kata kurang sudah kita nih. Jadi kita ini salah-salah 4 drum. Dan air wudhu daripada 1 mut. Bila wudhu itu jangan kurang pada semut. Ya bila mandi jangan kurang pada 4 mut. 4 mut harap pada Nabi ya kan. Nabi cuma diwajib 4 mut. 4 mut kawa ya gitu lah. Bila nang kayak tadi dibasuh sudah nang pita-pitanya nih dibasuh. Tinggal ngubui aja lagi ya. Ini pada tubuh orang yang sederhana, bila awaknya ini normal, lama kada, kurus kada jiwa. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah ia mandi dengan 1 sok 4 mut daripada air dan mengambil wudhu ia dengan 1 mut daripada air. Adapun orang yang tiada sederhana badan tubuhnya, bila orang ini kada kaya orang awaknya, benar. Lama kayak kita buang kita nih ya kan. Nah maka hendaklah dikurang atau kurus benar kutilang nih kurus tinggi langsing. Nah hendaklah dikuranginya atau ditambahinya. Bila kutilang dikuranginya ingin cukup ya kan. Apabila nang lama itu ditambahi ya daripada yang demikian itu dengan yang patut dengan hal tubuhnya. Nah ingin sesuai. Apabila nang mandi sekali mandi wajib itu 1200 liter seorang mandi waduh limpuak bazir pulang. Dan sunat mualat pada mandi seperti pada sunat mandi itu mualat artinya sampai tuntung. Sunat sampai tuntung, jangan separuh aja dulu jangan. Tapi bila nang sukan itu kada kawin lagi dulu lah kawin mandi kepala kan tahun itu ini bakas malamnya itu untuk malam itu basuh dulu kepala aja dulu basuh mandi itu basuh kepala aja dulu buku kepala tuntung basuh kepala samburingan esok subuh enak mandi separuh aja lagi jadi mintuha kada tahu. Dan sunat bagi perempuan yang haid, sunat bagi bebinian yang haid dan yang nipas, kemudian daripada mandinya. Nah ini bila bini kita tuntung haid atau tuntung nipas sunat lah, sunat. Kemudian daripada mandi, bila ia sudah tuntung mandi haid, sunat bahwa mengiringkan dia akan bekas darahnya dengan kasturi. Sunat situ tuh paham jelas itu tuh tuhnya tuh ya Pak, nang bakas keluar darahnya tuh. Sunat bila sudah tuntung mandi itu tuh sunat dibubuhi lawan kasturi. Kadang kasturi itu biji nggak ada. Kasturi sini minyak harum. Musim sunat diharumi musim jangan kena ya. Sunat katanya di kakak kasturi. Ada minyak harum kasturi atau jangannya wahil itu apa namanya misik toharah lah ini tahu buat minyak harumnya juriga kan ini ya kan misik toharah nama minyak harumnya ya kan cari jadi warnanya putih ya kalau lo nah Lokman pakai misik toharah minyak harumnya ya kan nah itu tuh lo kai bahasa harum itu tuh tidak pakai gitu. Jadi bila tuntung bini haid ya kan tuntung sudah mandinya itu tuh sunat diharumi. Nah
sudah diharumi. Tapi catatan sini itulah jika ia bersuami bila ia sudah kawin. Adapun gadis dan janda, catat jika ia bersuami bila ini bisi laki senang. Adapun gadis dan janda, adapun bebinan itu bila masih bujang atau sudah bado, bila tidak menaikkan syahwat sunat. Bila kadang mau ulah naik syahwat sunat. Artinya bila binian bujang tuh disah itu bisa nang bisi laki ini pernah ini anu Rasulullah tuh pernah didatangi binian takut masalah apa namanya, masalah mandi nih. Jadi jar nabi kan aja nabi kan bila sudah tontong mandi nah kan aja nabi khudi fursatan karena ambil kapas, habis itu tatahari biha bersuci diharumi yang itu. Jadi bebinya ini mendengar itu kayak apa nabi? Oh diharumnya itu di nabi. Oh kayak apa nabi? Subhanallah. Nabi kan ada juga banyak guru apa anu kena situ na tapal-tapalakan ngalih lah itu cocok maka jadi nyebibinian gue datang ada Rasulullah pakai ini ulun Rasulullah bila sudah tuntong haji apa jadi Nabi barasi kena jadi Nabi tuntong ikan barasi khudi persatan ambil kena secari kertas kah kapas kah kena situ barasi lawan itu anu paliti lawan kasturi paliti lawan harum-harum sapuakan kata hari biha Nabi bersuci kemlawan itu. Jadi bebinya ini kan modelnya penasaran juga nih kayak apa Nabi ya kan sudah tuntung mandi ambil kapas anu minyak harum barasi lawan itu kayak apa jadi Nabi barasi pang kayak apa Nabi orang kada paham nah kata kita no jadi subhanallah. Jadi jadi saya Aisyah gue mendengar mak bebinan ini jangan nyawaninya lawan Nabi kan ditarik saya Aisyah. Oh, sini kan dalam ya kak, itu nggak tambah lakan itu modelnya kan. Ya Rasulullah itu kata kayak gitu, cerobohan apa kan ya kan? Nabi itu ada ceroboh sini kan. Jadi sunat diharumi, seperti dibubuhin. Nah ini karena keparakan aja Nabi ini ya kan. Oh ini ada justru orang menjual mau ulah nang sudah botol, kenapa tuh guru namanya guru? Yang botol ada sudah namanya nang pakai daun apa nang menginang apa nah siring ada sudah nang sudah jadi orang ulama ada sudah jadi agak tapi kalau pakai mesin tohara atau surai. Jadi mesin tahara itu caranya karena mesin tahara itu kental lalok lah, putih lalok kental itu lo kena itu julung lalu bini itu lo kayak jangan seorang pakai aturannya udah sendiri gitu. Itu pakai anda atau buat di dalam gayung kan dibasuh kena atau dibuat di tangan kita kan nyaman basuh katanya banyunya tuh nang itu lo kayak banyunya simburakan itu ya kan simburakan sorang terus lagi kalau minta simburakan suruh sorang aja ya kan kayak itu sunat itu sunat artinya Rasulullah itu menjaga yang benar seperti dibubuhinya kasturi itu pada kapas dan dimasukkannya akan dia ke dalam parahnya dikeluarkan dia belum kapasnya masih ditinggal situ ada dikeluarkan pada tempat yang wajib membasuh dia daripada pakaian karena disuruhkan yang demikian itu oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi menyuruh ini menjagakan keharmonisan rumah tangga. Jadi keluarga itu anu dua apa samawa dua apa samawa apa sakinah mawaddah warahmah samawa namanya lain-lain ada sama-sama WA kada itu samawa juga samawa sama-sama WA artinya nang lagi budak HP nang bini budak HP itu samawa artinya sama-sama WA nang diudak
Maka dari karena inilah adalah sunatnya itu muakkadah. Sunatnya sunat muakkadah. Maka makruh meninggalkan dia. Meninggalkan. Sunat ya kan. Karena bahwasanya ia, nah apa tujuannya? Karena bahwasanya ia membaiki tempat, dan mengharumkan dia. No harum juga kan? No terlibat wahid. Ini kada harum buat. Bingur dan menyegerakan ia akan bunting sekira-kira menerima ia baginya. Dan karena harum bagus gesan peranakan namu ulah cepat beti. Kenapa nang lagi kehimungan tuh kita harus lagi. Kalau gua bawa anak nggak salah pokoknya gitu ya. Demikian tersebut di dalam kitab Tombah lah itu gitu ya. Dan jika tiada diperolehnya kasturi, bila kada bisa kasturi ya kan. Belum musim, maka sunat dengan barang bau-bauan yang lain. Sunat lawan bau-bauan yang lain apa? Tadi musik toharah. Ada tadi anu banyu sirih kan. Sunat. Jadi ayah ini awas lagi apa ceritanya. Dan jika tiada diperolehnya akan dia, maka sunat dengan tanah lumpur. Sunat dengan tanah lumpur. Ya kan, bila kada ada juga supaya bersih. Ya atau lawan sabun kan, jangan hari ini lawan sabun ya kan. Taswirnya kuat lele kan. Dan jika dia dan diperolehnya akan dia, maka memadai menghilangkan karoh itu dengan air. Bila kada ada juga, ayo lawan banyu ya sudah. Jadi itu bagus juga tuh lah begini yang diharum-harum aturannya nih malam semalam atau ini di sembahyang ini. Aturannya yang lain. Putar ya lah kamarnya sunat diharum-harum atau minimal lawan. Tetapi tempat yang demikian itu jika tiada ada perempuan itu di dalam iddah wafat. Bila inya kada iddah wafat. Arti iddah wafat itu bakas kematian laki. Bila bakas kematian laki kena dulu kebisakan masa nyakan bebinian itu bila kematian ini banyak kada terperhatikan kita lah. Bebinian itu bila kematian laki dua wajib baidah dan wajib baidah. Wajib ini kada terperhatikan biasanya bebinian itu bila kematian laki wajib baidah. Bidah artinya kena dulu kawin. Wajib juga kena baidah. Apa baidah tuh? Baidah itu kada boleh memakai perhiasan, kada boleh haram. Utas, paculi, haram. Begincu kada boleh dulu. Baharum-harum benar awak kada boleh dulu, makanya kada boleh kecuali bila inya itu iddah wafat ya kana dan tiada ia ihram atau inya kada ihram. Bila inya iddah wafat dan iddah ihram, adapun jika ada ia di dalam iddah wafat atau ada ia ihram, maka haram atas keduanya memakai kasturi, haram keduanya memakai harum-haruman, kada boleh. Perlu benar bila ada di antara keluarga kita kematian laki, nah dipadahi wajibian baidah itu wajib. Apa? Kasana kamari kunjilak perjalanan tuh kada boleh. Kada boleh. Memakai perhiasan tuh kada boleh. Keluar rumah bila kada perlu kada boleh. Ugasan baruahan hurujan siapa nang bila ada janang disuruh nang lain karena kada boleh harum-haruman kada boleh dan bau-bauan yang lain. Tetapi sunat bagi yang beriddah wafat membubuh sedikit daripada pucuk. Nah,
Tapi bila nang iddah tadi atau nang iddah wafat boleh dibubuhi sedikit lawan pucuk itu ya pucuk apa tuh, pucuk sirih nang supaya ada juga lah sedikit, atau unam itu pian jata satu macam dari tumbuh-tumbuhan. Bahasa Arabnya itu za'faran, unam pada poroknya sunat pokoknya itu diberasi ya. Dan jika ada ia daripada jenis bau-bauan sekalipun, maka yaitu dimaafkan karena sedikitnya dan karena hajat membaiki tempat dan mengharumkan dia nabulihai. Dan sunnah bahwa jangan mandi atau mengambil wudhu pada air yang tenang yang tiada luas supaya terpelihara air daripada qadarna. Sunnah bila mandi wajib atau wudhu, ingat akan sunnah jangan di banyu nang tenang. Sunat ya. Kenapa? Karena itu meulah qadar supaya terpelihara daripada rigat. Sah mungkin sah aja Bang. Tapi kan rigat itu bila bajunya kada mengalir tuh rigatnya iya. Kalau nilai jadi udah kita sini kada nang bebak. Kalau daerah udah sungai itu kan bebak tuh lah ya kan, sah aja pengundunya. Tapi kan bajunya akun biru ya kan, hijau di ada ulang di gambus itu yang kan bilang kan di muka langgar itu kan ada bebak bonolnya kan, lebih kulahan itu ya kan, sah aja pengundunya. Tapi banyunya itu kan rigat tahi cacak karena kawan lo anak budu maka betul berdiri di atasnya itu berdiri lo karena budu mau singus dalam situ juga musim nah itu kan terpelihara namanya lawan rigat kan. Dan sunat bagi orang yang junub dengan keluar mani bahwa jangan mandi ia melainkan kemudian daripada berkamih. Nah ingatkan apabila bakas junub keluar sperma jangan mandi dulu kecuali kamihakan dulu. Malah buah nulun tadi diujar guru tuh jangan guring belum kau bawa kami lo. Karena di salang itu karena spermanya itu tertinggal di situ, karena kita bawa guring ngaringnya di situ, ya kena penyakit kan najis aja. Jadi bila nanti kami akan dulu. Karena jika didahulukannya mandi daripada berkami, bila dibawanya langsung mandi, ada bakami, tuntung mandi dan keluar serta kami itu yang tinggal daripada maninya, bakami karena keluar sperma nih, bakas nang sangkut tadi, maka jadi batallah mandinya. Ini batal mandinya sekalinya, batal mandinya. Nah, kata setengah hufaz itu orang yang hafal 100.000 hadis hufaz namanya. Sunat bagi orang yang mandi di tengah padang yang tiada ada baginya dinding bahwa mengguris ia pada bumi dengan guris yang berkeliling. Jadi bila orang mandi di padang sunat diguris ya, diguris digarisi ya supaya banyak itu kada layak wae kalau ya. Kemudian mengucap bismillah atau tambahi bismillahilladzi la ilaha illahu. Itu insyaallah bila kita tuh menjulakai pacul baju kan membuka aurat bila membaca bismillahilladzi la ilaha illahu jin kalau melihat aurat kita bila kita hendak pacul baju kah hendak membuka aurat nilai-nilai nah baca bismillahilladzi la ilaha illahu jin tuh kalau melihat aurat kita tadi bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah dan mandi ia di dalamnya. Dan sunnah bahwa jangan mandi pada waktu nisful nahar dan situ dulu. Allah a'lam bissawab. Ini kena lah masalah nang kancak bebinian batakon atau bini-binian batakon, masalah orang haid dan nifas dan junub nang ngerahatan masa haidnya tuh menatap pupuk. Karena minggu dulu
Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, berkat guru-guru kita berkata, mudahan kita kawa mengamalkan ilmu-ilmu yang telah kita pelajari. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita berkata, dan mudah-mudahan berkat orang-orang yang hadir menuntut ilmu, mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan hati kita sehingga kita awal tunggal di kita mengumpati dan menuruti apa yang diperintahkan dan dicontohkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Lamana wa bihi syai'un al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilma ya arhamar rahimin wa zidna 'ilma ya arhamar rahimin wa zidna 'ilma ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Muhammadun asyraful a'rabi wal 'ajami. Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Muhammadun basitul